Gaerdydd, prif ddinas Cymru, prif ddinas y Cyfryngau. Dyma'r ATRiuM, sy'n rhan o Brifysgol Morgannwg. Mae e wedi leoli yng nghanol bwrlwm Caerdydd. Dyma lle i ni'n astudio cynhyrchu'r cyfryngau. Cwrs creadigol lle mae pob agwedd o'r cyfryngau yn cael ei astudio. O sgriptio i radio i ffotograffiaeth, mae'r posibiliadau'n ddi-ddiwedd. Mae'r cwrs yn wahanol i gyrsiau eraill. Dyma'r unig gwrs cynhyrchu yn y cyfryngau yng Nghymru sy'n rhoi mwy o brofiadau a chyfleoedd unigryw i fyfyrwyr. Mae yna opsiwn i wneud mwyafrif o modiwlau'r cwrs trwy gyfrwng yn Gymraeg, sy'n ehangu y cyfleoedd sydd ar gael i fyfyrwyr. Gall hyn agor drysau i'r byd cyfryngau ddwyieithog. Mae'r tiwtoriad a'r darlithwyr o hyd yn barod i roi cymorth a rhannu eu profiadau i'r diwydiant ac yn annog y myfyrwyr i adeiladu cysylltiadau. Gydag S4C a'r BBC ar stepyn ddrws yr ATRiuM a stiwdios newydd o radd flaenaf yn y bae, rydym yn y lleoliad perffaith. Fi'n meddwl bod y cwrs yn gred achos a fe'n rili fel wahanol i bob gwrs arall a chi'n cael loads o chances i wneud loads o stuff. Mae yna awyrgylch unigryw a theimlad teuluol tuag i'r ATRiuM. A mae'n agos i'r ganol ddinas, so mae gyda'r clwbiau nos a'r siopa felly rili agos. Rili mwynhau o. Mae'r adeilad yn gyfoes ac yn cynnig cyfleusterau o safon uchel sydd yn cynnwys stiwdios teledu a bordau golygu, heb sôn am y llyfrgell lle gall myfyrwyr llogi unrhyw lyfr, fideo neu hyd yn oed offer digidol. Disgrifiwch yr ATRiuM mewn un gair. Bendigedig. Cyffwys. Anhygoel. Osbrydolus. Cool. Arbennig. Modern. Unigryw. Cyfeillgar. Ansbardigaethus. Sport. Brwdfrydig. Bendigedig. Gwahanol. Arddethog. Aml ddiwylliannus. Newydd. Creadigol. Croesawus. Cynnes. Gret! Catrefol.